Halo Laiku, kembali lagi bersama dengan gue Laptops. Semoga kalian sehat-sehat selalu ya. Nah, di video kali ini gue mau ngasih tahu caranya menghapus history pada Siri di handphone kalian. Jadi, sama halnya dengan aplikasi browser yang menyimpan data history, Siri juga menyimpan data berupa pencarian dan interaksi kita Siri berupa percakapan. Data ini digunakan Apple untuk meningkatkan pengalaman dalam menggunakan Siri. Jika kalian orang yang concern terhadap privacy, mungkin kalian terpikir untuk menghapus data yang disimpan oleh Siri. Untungnya, Apple memberikan opsi mudah jika kalian ingin menghapus data Siri di handphone kalian. Nah, sebelum memulai tutorial ini, kalian boleh bantu gue dengan klik tombol subscribe dan notifikasi biar nggak ketinggalan video-video gue selanjutnya. Langsung aja kita mulai. Pertama, kalian buka settings, dan kalian scroll ke bawah dan tap opsi Siri and Search. Lalu setelah itu kalian tap lagi opsi Siri and Dictation History. Nah, di sini ada tulisan delete Siri and Dictation History. Kalian tap lagi. Kalian tap lagi delete Siri and Dictation History yang di bawah untuk konfirmasi. Dan selesai. Your request was received. Jadi udah selesai. Gampang banget kan caranya untuk menghapus data atau history Siri and Search kalian yang pernah kalian lakukan. Jadi gampang banget. Semoga terbantu dengan video ini. Udah segini aja, gue dan Laptops undur diri. Peace out.